Tithokoze Mulungu makamaka chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Monga mwa nthawi zonse ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Mu tsiku la lero muli ndine Namani Kammalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe. Monga takhala tili kuphunzira maphunziro osiyanasiyana kuchokera m'buku lathu lopatulika Baibulo, leronso tafuna tionepo makamaka popitiriza kuphunzira kwathu ndi funso ili: kodi mtima wothandiza ndi wofunikira bwanji pakati pa anthu komanso kwa Mulungu? Tafuna tiphunzirepo phunziro limeneli potengera kuti anthu ambiri mwina sitimadziwa kuti kuthandiza ndi chinthu chofunikira bwanji, komanso kuti Mulungu wathu amene anatilenga amachimva bwanji pamene ena akutenga thandizo lawo kuwapatsa anthu amene ali woyenera kuthandizidwa. Buku lathu lopatulika Baibulo muli zitsanzo zambiri zimene tikhala tili kuzilondola, zimene zitithandizire kudziwa kuti mtima wothandiza ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa Mulungu komanso pakati pa anthu amene tili pa dziko lapansi. Mwachitsanzo tikamawerenga buku lathu lopatulika Baibulo pamene Solomo anali kulemba buku la Miyambo, tiwerengako poyamba Miyambo mutu 11 vesi yake ya 24 ndi 25. Pamenepa pali mawu oti: alipo ogawira nangolemerabe, aliponso omana chomwe ayenera kupatsa nangosauka. Verse 25, mtima wamataya udzalemera, wothirira madzi nayenso adzathiriridwa. Solomo mwana wa Davide amene anali kulamuliranso ana Israeli analemba nkhani imeneyi yofuna kutilimbikitsa komanso kuwayamikira anthu amene ankatengapo gawo la zawo kuwapatsa anthu amene ali woyenera kuthandizidwa. Choncho Solomo anena kuti alipo ogawira nangolemerabe, aliponso wena omana chomwe anenera kupatsa zawo nangosauka. Komatu mudziwe kuti mtima wamataya ndi umene umadzalemera. Zili ngati munthu amene amathirira mbewu. Solomo wanena kuti othirira nayenso amathiriridwa. Monga momwe timadziwira kuti munthu akapita kokathirira, mwina mwachitsanzo wena amene timakonda kulima kumadimba, nthawi zina tikatenga keni kuti tikathirira mbewu zathu, ndikhulupirira kuti pamene tathirira mbewu pambuyo pake madzi aja amatigwerako ife m'miyendo yathu. Ndiye Solomo wagwiritsa ntchito fundo imeneyi kuti monga amene amachitira munthu akapita kokathirira, kuti yenso amathiriridwa. Zimene zotanthauza kuti ngati munthu akana kupita kokathirira, ndiye kuti sathiriridwa, chifukwa amene akuthirira ndi amene amathiriridwayo. Choncho apa Solomo anawunikirapo chinthu chofunikira kwambiri makamaka kwa ife amene tili pa dziko lapansi pano, kuti tidziwepo kuti Mulungu amakonda amene amatengapo gawo la zawo kupatsa amene alibe. Choncho ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti inunso ndine tichione limodzi, makamaka potengera zimene buku lopatulika Baibulo likutiphunzitsa, makamaka pokamba zokhudza mtima wothandiza kapena mtima wachifundo ndi wofunikira bwanji pakati pa anthu komanso kwa Mulungu. Tikamaonanso Solomo analankhula pa buku ili la Miyambo chapter 19 verse yake ya 17, pamenepa pali maonena kuti ochitira waumphawi chifundo abwereka Yehova, adzambwezera chokoma chakecho. Solomo akunena kuti amene amachitira chifundo osauka adziwe kuti nthawi imeneyo amakhala ali kukongoza Yehova. Ngati titafuna kumukongoza kwa Yehova pamene tatenga gawo la zathu kumpatsa munthu osauka, Solomo anena kuti ochitira chifundo osauka amakongoza Yehova. Yehova ndi amene adzabweze chimene inu yomwe atenga kumpatsa osaukayo. Mwina alipo anthu ena amene osaukitsitsa anabwerako pa khomo pathu, mwina pamene amatidandaulira tinali ndi lingaliro lakuti kodi ngakhale ntatenga chinthu ine nkumpatsa munthu amene iye adzandibwezera chani? Sikonguluza zinthu apa. Amene timalingalira kwambiri kuti tinenera kuwathandiza iwo amene anene ifenso adzatithandize.
takhala ndi mtima wolephera kuwathandiza iwo poganizira kuti ngakhale ntatenga changa ndikumpatsa munthu amene kodi adzandibwezera chiyani. Koma Solomo akutiuza kuti nkhawa imeneyo tichotse, chifukwa njira ina imene Mulungu anayika pakati pathu ndiyoti ife tikatenga chinthu chimenecho tikumthandiza munthu wovutikitsitsayo, timakhala kuti pamene paja takongoza Yehova. Kotero kuti Yehova ndi amene adzabweze zimene ife tachitira munthu wosaukitsitsayo. Akulankhula motero Solomo makamaka pa fundo imeneyi. Timadziwa nthawi zambiri tikamakatumiza ndalama kwina kwake kudzera pa Airtel Money, timakatenga ndalama zimene zinali mthumba mwathu timampatsa agent uja. Zimene zinali mthumba mwathu zimakhala ndi agent uja, koma kumakhala kuti tatumiza kuti tatumiza kumene timafuna zipite. Zili chimodzimodzi pamene taona munthu wosaukitsitsa, takhala ngati taona agent wake wa Mulungu. Ndiye kuti ngati inu mutafuna kumukongoza Yehova, mukhoza kungotenga gawo limene muli nazo kumuthandiza osauka. Ndiye zimene Solomo akulimbikitsa fundo imeneyi kuti tidziwe kufunikira kuthandiza. Tikaonanso pamene Yesu anabwera mu dziko lapansi mu buku ili la Luka chapter 6 verse yake ya 38. Iye akunena kuti patsani ndipo kudzapatsidwa kwa inu muyeso wabwino, wotsendereka, wochikumuka, wosefukira, anthu adzakupatsani m'manja mwanu, pakuti kudzayesedwa kwa inu ndi muyeso omwewo umene muyesa nawo inu. Yesu anayima pakati pophunzira wake, anapatsanso mtima umenewo. Akuti patsani, mukapatsa kudzapatsidwanso kwa inu muyeso wabwino, wotsendereka, wochikumuka, wosefukira, zimene anthu adzakubwezerani inuyo poona zimene inuyo mumachita anthu ena. Choncho Yesu akuonanso chinthu chofunikira kwambiri kutengapo gawo la zimene ife tinazo tiwathandize amene ngoyenera kuthandizidwa. Zimene Yesu akulimbikitsa mu fundo imeneyi. Patsani kudzapatsidwatu kwa inu. Anthu amene amalephera kukhala nawo mtima othandiza akuti amadzikanikizira pasi mdalitso umene Mulungu anayenera kuti awapatse. Choncho okondedwa, pamene tili kuona phunziro ili likhalenso limodzi phunziro lofunikira kwambiri kwa ife, makamaka pokhala nawo mtima wachifundo komanso mtima wachikondi otengapo gawo la zathu kuwathandiza iwo amene alibe kuthekera. Choncho pamene tili kuona phunziro limeneli tili kuonadi kuti nchinthu chofunikira kwambiri kutengapo gawo makamaka lokhudza kuthandiza. Baibulo likutilimbikitsa chimenecho. Yesu walankhula motero. Pali ubwino wina oposera pamenepo makamaka pa nkhani yokhudza kuthandiza. M'buku la Machitidwe chapter 9 mu verse yake ya kuyambira verse la 36 akunena kuti, koma m'Yopa munali wophunzira dzina lake Tabita, ndiko kunena kuti Dolika. Mkazi ameneyo anadzala ndi ntchito zabwino ndi zachifundo zimene anazichita. Ndipo kunali m'masiku yawa kuti anadwala iye namwalira. Ndipo atamsambitsa iye anamugoneka m'chipinda chapamwamba. Ndipo popeza Luda ndi pafupi pa Yopa, mmene anamva ophunzirawo kuti Petro ali pomwepo, anamutumizira anthu awiri namudandaulira musachedwa mudze kwa ife. Ndipo Petro ananyamuka napita nawo. Mmene anafikako anapita naye pa chipinda chapamwamba, ndipo amasiye onse anayimirirapo pali iye nalira, namuonetsa malaya ndi zovala zimene Dolika adasoka pamene anali nawo pamodzi. Koma Petro anawatulutsa onse nagwada pansi napemphera. Ndipo potembenukira ku mtembo anati, Tabita uka, ndipo anatsegula maso ake, ndipo pakuona Petro anakhala tsonga. Pa mpingowu panali mayi wina dzina lake Dolika. Mayi ameneyi anali wachifundo, anali ndi bizinesi yake imene amakonda kugulitsa nsalu zachibakuwa. Akagulitsa nsaluzo, maprofeti amene amapeza
amapatsa anthu ovutika. Ndiye kuti anali mmodzi olimbikitsa mpingo wapamalo, kotero kuti akhristu ambiri linali thandizo lawo. Mulungu amathandiza iwo kudzera ndi mtima wofewa wa mayi ameneyi dzina lake Dorika. Koma pamene m'Yopamu munali mayi ameneyi Dorika, akuti m'Yopa munali mofupikirana ndi Paluda pamene Petro nthawiyo anafika. Tsono anamwalira mwadzidzidzi mayi otere. Mpingo unakumbukira ntchito yabwino imene mayi ameneyi anali nayo pa mpingo. Chifukwa chache mpingo unalira kwambiri. Umalira munthu akamwalira, komanso kuonjezera kukumbukira ntchito zabwino zimene mayi amene anali nazo. Ndiye akuti mpingo utamva, pokhala nthawi imeneyo Mulungu potuma mwana wake Yesu pochoka kupita kumwamba, anayikiza mphamvu zapadera mwa atumwi. Ndiye mmodzi mwa atumwiyo adali Petro, amene mwa iye munali njira yakuti munthu wakufa akhoza kudzuka. Ndiye mpingo utamva kuti Petro ali Paluda, ndiye mpingo wa pa Yopa udatuma anthu awiri, mukamuyitane Petro munene kuti asachedwe abwere kuno. Ndiye kuti atakamuyitana Petro ubwera, odamuonetsa zimene mayiyo adasoka zovala zimene anali nazo. Ndipo anthu mpingo udakhala uli kumulira. Ndiye akuti Petro adatulutsa onse mnyumbamo, ndipo Petro anapemphera kwa Mulungu, ndipo Mulungu anamva pemphero. Pamenepo anafuwula Petro kuti Tabita tauka. Pamenepo uja anauka nakhala tsonga. Chinathandizira kuti pemphero la Petro limveke msanga. Chinapangitsa kuti mpingo uchite changu kukayitana mayi uyu ndi kuganizira zimene anali kuchita pa mpingo. Choncho pemphero silinavute kumveka kwa Mulungu, kotero kuti Petro atafika, chozizwitsa chinachitika nthawiyo, zozizwitsa zikadalipo. Mayi uyu anadzuka kwakufa. Ndi chitsanzo chabwino chotionetsa kufunikira kwake kwa mtima wachifundo. Choncho mayi uyu Baibulo lachimuchitira umboni kuti anali mayi wachifundo, amene anali ndi bizinesi yake, ndipo akawina bizinesi yakeyo amatengapo gawo la zake kuwathandiza anthu ovutika, kuphatikiziraponso mpingo. Choncho pamene tili kuona kufunikira kukhala ndi mtima wothandiza, taonanso mayi ameneyi. Tikamawerenganso buku la Machitidwe chapter 10, timamva za Kentulio Korneliyo. Munthu ameneyu anali muchipembedzo chimene sichinali cholondola, koma moyo wake anali wokonda kupemphera, komanso moyo wake anali wotengapo zake kumathandiza osauka. Koma Mulungu kumwambako anamva chisoni kuti munthu wachita gawo lalikulu, koma vuto ndiloti sali munjira yopita ku moyo osatha. Koma Mulungu anachita chotheka kutumizira mngelo amene anadzamuwuza kuti utuma mnyamata wako apite ku Yopa akakwitanire Petro kuti Petro abwere adzakuthandize. Ndipo Petro atafika adamulalikira kumunikira za choonadi. Ndipo munthu amene ndi apabanja ake anachoka ku chipembedzo cholakwika, anabatizidwa kukhala mu mpingo wa Ambuye ngati njira imene Mulungu ayika yopita ku moyo osatha. Chidakumbutsa Mulungu kuti atumize mngelo uyu apite kwa Kentulio Korneliyo kuti akayitane Petro. Mngelo adanena kuti mapemphero wako osalekeza komanso zachifundo zimene iweyo uli nazo zalumikizana ndiye zakwera, zakakhala chikumbutso pamaso pa Mulungu. Ndiye ndatumidwa kuti nkuze kuti ukayitane Petro. Ndipo pamenepo Kentulio Korneliyo adapita kukayitana Petro kuti adzamuthandize. Chinathandiza Mulungu kuti ayitane Petro, akamuze Kentulio Korneliyo akayitane Petro, chifukwa Kentulio Korneliyo anali ndi mtima wachifundo. Chinthu chimodzi chimene chidamkumbutsa Mulungu kuti ku dziko lapansi kuli munthu ofunikira, koma pakadali pano ali kunjira yotayika, koma gawo lalikulu lofunika lili mwa iye, chongofunika kumthandizira. Choncho Kentulio Korneliyo adayipeza njira ya kumoyo osatha, koma chimodzi chimene chidathandizira
chifukwa chokhala ndi mtima wachifundo. Choncho m'buku lopatulika Baibulo likutitsimikizira kuti mtima wachifundo, mtima wothandiza ndi chinthu chimodzi chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu, malinga ndi mene buku lopatulika Baibulo lili kutiphunzitsira. Pamene tili mkati mophunzira phunziro limeneli, chinthu chimodzi chimenenso buku lopatulika Baibulo chifuna chitiwunikirepo. Tudziwa alipo ambiri amene amatengapo gawo la zawo kumathandiza, koma nthawi zina thandizo lathu silimadutsa monga mmene Mulungu amafunira. Choncho tionepo mwachitsanzo mathandizo ena amene dziko limakhala nawo kwa anthu. Yesu pa nthawi imene ankalangiza ophunzira pa buku la Mateyu chapter 6 kuyambira verse 1 akunena kuti, yang'anirani kuti musachite zolungama zanu pamaso pa anthu kuti muonekere kwa iwo, pakuti ngati mutero mulibe mphotho ndi Atate wanu wakumwamba. Chifukwa chache pamene paliponse upatsa mphatso zachifundo, usamawomba lipenga patsogolo pako monga amachita onyenga m'masunagoge ndi m'makwalala, kotero kuti atamandidwe ndi anthu. Indetu ndinena kwa inu, iwo alandiratu mphotho zawo. Koma iwe popatsa mphatso zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe chimene likuchita dzanja lako lamanja. Yesu anaona kuti dziko lapansi alipo ndithu anthu ena amene amapereka thandizo kwa munthu pasi pa mtima kulikoti sali ndi chidwi chomuthandiza munthuyo. Ndiye Yesu amauza ophunzira wake kuti mathandizo anu asakhale ngati amenewo. Nthawi zina nditakacheza pa khomo la munthu wina, ndiye ntangofika amandipatsa moni, kenaka adani kuti mwapambana noujeni pomwepa kuti ndakumana nawo diapo okuti onalipo mpano. Iwo adze zinthu zavuta kwambiri motona bwera pano kuti nathandizeko. Ndi nathandizako ndishuka tiwente nati ngankurani na noona kuti unavutika kwambiri. Ndiye makhoza machita bwino lero. Ineru mafuna ndithu kuti nsanama munthu ngatondandaulira nesetse ndithu kuti zimenezo nzofunika kwambiri. Mkulu ameneyi amathandiza koma ali ndi maganizo soti safuna kuti angothandiza wena osadziwe. Tsiku lina lake takumana azili kuti malaya yawo nkwakumbukira malaya yake oti aloze malaya oti ali mthupi mwa munthu kuti mwayiwala timene cheti makagula inu makagula ujeni nakumbukira wakumbukirani malaya amenewa tsonero manikhala bwino zedi ndakagula nthawi imeneja mandionanso iye uvutika kwake ndaona kuti botsa ndiye ndaona kuti ngakhala manikhala bwino manimpatse ndithu ndiye chifukwa ndapatsa iye. Ineru munthu akanidendaulira ineru sanamayi mmaona kuti mwinamba mawa ndine mumachitatu bwino ndithu inuyo. Mathandizo otelewa alipo pa dziko lapansi, koma Yesu anauza ophunzira wake kuti inuyo musathandize motero. Tsiku lina lake kunyumba kwa mkulu ameneyi pakati pa usiku kuti abwera ku banja lina lake limene linkadzadandaula za njala ku nyumba, mwana alulira. Ndiye atakambirana ngati banja adalola kuti apatsidwe kabeseni ka ufa. Adapatsidwa ufa nupita. Ndiye kwacha mmawa ndiye kuti abambo analipa ntsolo, amayi analipa dilawo, anayiyambitsa abambo pasolo. Koma chaka chino njala, koma tsolo chaka chino tsiku libwino. Ndiye wena anayamba kuchita ndamanga posedziwa kuti chambitsa nkhani chikhala chani. Chaka chino kuli moto. Moti kunyumba kwa ujeni okadera ogonenayonso dzulo likadakhala la folo. Moti mwamwayo nadzathamangira ku nyumbaku ndiye nadzonabe kuti monga meno angogwe. Ndiye natero kuti komabe kanga chepe tigawanebe ndithu ndiye tinapatsa ndithu. Atero banja limenelo. Yesu akulimbikitsa ndithu kuti ife tiyenera kuwathandiza anzathu. Baibulo likutiunikira kuti ndife anthu kuwathandiza anzathu. Koma Yesu anena kuti inuyo mukamapereka mphatso zachifundo, lamanzere lisadziwe chimene luchita dzanja lamanja.
amafuna unenanji. Zimene mkuluyo amachita zinali zosagwirizana ndi mmene Mulungu amafunira. Ngati amakadzikakamiza kuti akathandiza afuna ndithu anthu ena adziwe ndithu, ndiye kuti dzanja lamanzere amalikakamiza kuti lione zimene dzanja lamanja luchita. Iyeyo amafuna ndithu anthu adziwe kuti amathandiza, komanso amafuna anthuwo azimuyamikira. Koma Yesu wanena kuti kodi mumadziwa kuti tikamathandiza ndiye kuti Mulungu ndi amene amatidalitsa? Tsono pokhala kuti Mulungu ndi amene amatidalitsa ife tikamathandiza, ndi akunena kuti komatu Mulungu amene mukalowa mchipinda mukakhala malo obisika kwa anthu ena, koma Mulungu yekha zimene muchita zabwinozo amaona zimenezo. Choncho ngati muthandiza nchole kuti Mulungu adzakudalitseni, mathandizo anu alunjike pa zimene Mulungu akufuna. Koma ngati nimufuna kumathandiza ncholinga choti anthu ena adziwe kuti mumathandiza, potho mulandiliratu, chifukwa akakuyamikirani pokhala nchimene inuyo mmathandizira. Ndiye zimene Yesu akunena zimenezo. Choncho akuchotsa mathandizo a mtundu otere pakati pa Khristu kapena pakati pa ophunzira ake. N'chifukwa chake nthawi zambiri mudzaona mwina mpingo woona kaya mwina takumana kaya mpamaliro, mathandizo amene amabwera m'magome uchokera kwina, mwina mpingo sulolo ima poyera nkulengeza ngati mmene amachitira amipatuko azipembedzo zina. Amalengeza mathandizo apamaliro. Mpingo wakuti wathandiza makuti, mpingo wakuti wathandiza makuti. Kodi mulengezamu kodi amene munamusonkhera kapena simumudziwa? Ngati amene mumamusonkhera mumudziwa, panalibe chifukwa muzie gulu lobweralo. Mungotenga thandizo lija, atsogoleri kaya ndi ampingo, mukapereke kwa amene anenera kuti athandizidwe thandizo lanu. Osati ima pa chigulu nkumalengeza zimene mpingo wachita pa mathandizo. Yesu anena kuti zimene zamachita ndi masunagoge onyenga. Choncho Yesu wati longosolera makamaka mmene fereni kuchitira ndi mathandizo athu. Popitiriza ndi kuphunzira kwathu, pa 1 Korinto chapter 13, verse yake yachitatu pali mawu otere. 1 Korinto chapter 13 verse 1. Akunena kuti ndipo ndingakhale ndipereka chuma changa chonse kudyetsa osauka, ndipo ndingakhale ndipereka thupi langa litenthe m'moto, koma ndilibe chikondi, sindipindula kanthu ayi. Ine poyamba ninkuona ngati kuti anthu akamatenga zawo kumamthandiza munthu, chimenecho ndiye chikondi. Koma malinga ndi mmene buku lopatulika Baibulo likunena m'mavesi ena, zikusonyeza kuti aliponso mathandizo ena amene anthu amapereka kwa anthu. Amapereka chifukwa chongofuna kwambiri, osakhala lamulo limene Ambuye anapereka. Chifukwa chake Paulo anena kuti ngakhale utatenga chuma chako chonse kudyetsa osauka, koma ngati zinthu zuchita mopanda chikondi, uli chabe. Akulankhula choncho. Pa chifukwa chimenechi zili kuulula ndithu kuti mtima wachifundo, mtima othandiza ndi mtima ofunikira kwambiri. Koma tiyenera ifeyo kuthandiza molingana ndi mmene Mulungu akufunira. Timalize phunziro lathu makamaka powerenga buku la Mateyu chapter 25 kuyambira verse lake la 31. Pamenepa pali maonena kuti koma pamene Mwana wa Munthu adzadza mu ulemerero wa Atate wake ndi angelo onse pamodzi naye, pomwepo iye adzakhala pa chimpando, ndipo adzasonkhanitsidwa pamaso pake anthu a mitundu yonse, ndipo iye adzalekanitsa iwo wina ndi mnzake, monga m'busa alekanitsa nkhosa ndi mbuzi, nadzakhalitsa nkhosa kudzanja lamanja, nadzakhalitsa mbuzi kudzanja lamanzere. Pomwepo mfumu idzanena kwa iwo kudzanja lake lamanja, idzani kuno inu odalitsika Atate wanga, lowani mu ufumu wokonzedwera kwa inu pa chikhazikiro chake cha pa dziko lapansi. Pakuti ndinali ndi njala, ndipo munandipatsa ine kudya, ndinali ndi ludzu, ndipo munandimwetsa ine,
ndinali mlendo ndipo munachereza ine, wamaliseche ine ndipo munandiveka, ndinadwala ndipo munadza kudzacheza ndi ine, ndinali mnyumba ya ndende ndipo munadza kwa ine. Pomwepo olungamawo adzayankha iye kuti, Ambuye, tinakuonani inu liti wanjala ndikukudyetsani, kapena waludzu ndikukumwetsani? Ndipo tinaona inu liti mlendo ndikukucherezani, kapena wamaliseche ndikukuvekani? Ndipo tinaona inu liti odwala, kapena mnyumba ya ndende ndipo tinadza kwa inu? Ndipo mfumu idzayankha idzati kwa iwo, Indetu ndinena kwa inu, chifukwa munachitira ichi mmodzi mwa abale anga, ngakhale ang'onoang'ono awa, munandichitira ine. Yesu akulankhula mwa amenewa kuti pamene Mwana wa Munthu adzadza, pamene Yesu adzabwera mu mphamvu kapena mu ulemerero wa Atate wake, ali ndi ntchito yodzasonkhanitsa anthu a mitundu yonse poyamba, ngati mmene amachitira oweta nkhosa ndi oweta mbuzi mmawa, amatsakulira makola onse nu ulendo opita ukazidyetsera. Imafikanso nthawi yofuna kuti akazilongere ndi amazilekanitsa, podziwa kuti nkhosa zimagona kwina, mbuzi zimagonanso kwina. Ndiye Yesu akuti adzateronso poyamba kuwasonkhanitsa anthu pamodzi, ndipo kenaka adzayamba kuwagawa, kuwalekanitsa iwo, monga mmene m'busa amachita zoweta zake. Ndipo iye adzatenga nkhosa kudzanja lamanja kapena mbuzi kulamanzere. Adzawayankha chani akudzanja lamanja? Lowani mu chikondwerero cha Atate wanga. Ndinu anthu abwino inu, ndidabwera pa khomo panu ndili wamaliseche, inu mudandiveka, ndidabwera ndi njala ndipo inu mudandidyetsa, ine ndidali ndi ludzu mudandimwetsa, ndidali ku nyumba ya ndende mudadzandizonda, ndidadwala ine, inuyo mudadzandiona. Koma anthu azidzanena kuti, zidachitika liti Ambuye pokhala sitidakuoneni ife nkukuchitani zimenezi? Yesu adzaloza kuti mudachitira anthu anga awa pa nthawi imeneja munkachitira ineyo. Popitiriza ndi kuwerenga buku limenelo, akudzanja lamanzere Yesu adzawayankha kuti, chokani kwa ine, anthu osaweruzika. Ndidabwera kwanu ndili wamaliseche, nkunseka kwanji? Mudandinyogodola inu, chifukwa ndidabwera wosavala. Ndidali ndi njala, mudandiseka inu. Akudzanja lamanzere azidzati, zidachitika liti zimenezo Ambuye? Yesu azidzanena kuti, popeza simudachitira anthu awa, mudachitira ine. Choncho tidzapita ku chilango cha nthawi zonse, kudzanja lamanja ku moyo wosatha. Taphunzirapo mtima ofuna kuthandiza. Tiyeni tikhale ndi mtima othandiza, chifukwa Mulungu amachimva bwino. Tithokoze chifukwa cha kukhala pamenepo kuphunzira mawu a Mulungu. Mu tsiku la lero munali ndine Namani Kammalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, limakhala ku mitundu ku Lilongwe, mudzi mwa Sanduliza. Mulungu akudalitseni nonse. Amen.